106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con un programa regional muy sintonizado. Tarcisio con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Allin tuta kachun wawqichallaykuna panichallaykuna allin tuta kachun kaqaychaykamuchkanchik rimarininchik nisqan programa llanchikwan ka Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynata rika redes sociales plataformas digitales nisqantakamapas chaynata lluqsiykamuchkanchik kay Huamanga llaqtapaq kay Huamanga llaqtapaq 91.7 FM nisqantakamapas. Tienen señores residentes, residentes de Vinchos, residentes de Socos, residentes de Chuschi, qamkuna uyariwaqchikñam kay Huamanga llaqtapi FMnchikta 91.7 o 90.7 maskachaykunkiña chay dialnikita rika chaynaqa señor residente de Santo Tomás de Pata o aklawpi kaqkuna rika mamuchkankichik y quizapas mana redes sociales plataforma digital nisqan maskayta atichkankichu mototaxichaykipi o autoykipi o camionetaykipi wasiykipi FMkipi radiochaykipi uyariyta munachkanki kay Ayacucho llaqtapi 91.7 FM wawqichallay panichallay. Chaynaqa ña lluqsiykamuchkanchikña lluqsiykamuchkanchikña kay Huamanga llaqtapaq residentenchikkunapaq qhichwa siminchikpi qhichwa rimakuyninchikpi qhichwa runakunapaq punta abuelonchikkunapa rimakuynin qhichwa runa simillanchikpi wari runakunapa rimakuynin wari runakunaqa riki inkakunapa aulonmi karqa wawqichallay panchallay inkakuna riki puntata qhichwata riki rimallarqaku chaymanta riki warikuna warikuna riki chay pero astawanqa riki warikuna rimarqa hinas chay herenciata dejarqa riki chancas paykunaman chaymiki quechua chanca nisqanpa riki hawkan huk literatura huk librokuna riki kay qhichwa rimananchikpaq riki Ayacucho chanca nispa sutinchaykunku Huancavelica kay Ayacucho chaymanta Apurímac lawpi rimayninchikta pero en realidad riki chayqa riki wari rimay wawqillaykuna pallaykuna wari runakunapa rimakuyllan. Riki chuanchiri mirariqa riki lliw enteron suyuman riki awda Chilemanta, Argentinamanta qallaykuspa Bolivia, kay Perú suyu, Ecuador, Colombia hasta Venezuela yaykurqa kay qichwa rimakuyllanchik. Chayna huklakunapi rimankum qichwachanchikta. Bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna, kay rimaywan riki qallarillasunchik, qallarillasunchik, rikunan punchaw pampachakullaykichik riki wawqichallaykuna, panchallaykuna, winchuramusqankichik, wakiqa riki mana chisi uyarisqankichikchu programallanchikta hinaspaykichik kunan punchaw winchuramusqankichik hinaspa piña piñallaña ari, ari wawqillaykuna, pallaykuna, allinmi chay piñakuynikichik, manam pipas maypas ama piñakuychu niwaswan, hina piñakunchik riki imapas mana allinta qawaspaqa, rikaw. Ari tayta alcalde niykurun riki kay miércoles punchawta, kay hamuq miércoles punchawta, miércoles 8, chay punchawta riki tupaykullachkasunchik kay Winchu llaqtanchikpi, chaynaqa chay punchawpi susiqa illamullankichik, chay susiqa seguro seguro ña rikaw, napas de residente de obras ninchu, residente maestro de proyecto paypas chayraqmi kunan punchaw oficialmente llamkakuyninta qallaykun, contratan chayraq kunan punchawllamantaraq. Hinaptinqa chayraq riki ari puntakunata ña riki coordinarqaña, parlarirqaña, pero mana contratayuq rikaw. Y chaynapi mana miskirurqachu chay coordinación rikaw. Kunan esoqa ña contratayuqña, ña llamkachkanña, oficialmente qallaykunña riki proyectonchik, pero chaymanta mana rimasunchu astawanqa. Qamkuna yachankichikña adultos mayores y personas con discapacidad iskaynikichik riki kay miércoles punchawta watukaykamunkichik, chaynaqa lunes punchawta chaymanta ampliarina kakullachkanqa riki. Chaynataq chaynallataq riki wawqichallaykuna panchallaykuna hamuchkanña riki campaña de certificación nisqan, a ver, kaypi nichkan 23 o 20, 23, jueves 23 de mayo, chay punchawtañan kanqa. 15 paq citachkarqani, manas doctorpa tiempon kanqachu, 23 paqñan tiempoy kanqa nispa doctor nikuykullan riki, chaymanta riki mas tapukunaykichikpaq hayakamuychik kay promotornikichikta riki kay Winchu llaqtapi. Chayñata riki, a ver, oficina de Sisfo nisqanpa riki nichkan, wasin wasinmi watukuchkaniku llapa chay censonkuna, chay caducidad nisqanman yaykuqkunapata. Paykunapa makinpis lista kachkan pikunapa maykunapa riki chay censon tukuchkanña riki kay wata o kay killakunapi o kay punchawkunapi. Chayta riki paykuna priorizaykullachkanku, llamkaykullachkanku, wasin wasin watukuykuchkanku, mana riki paykunaqa ninchu paqarinmi mincham llaqtaykiman hamusaq nispaqa astawanqa riki paykuna desde enero killamanta pacha ya hayka killañataq kunankamaqa llaqtawa killaña pichqa killamanña yaykuchkanchik rikaw wasin wasin watukuykullachkanku llaqtan llaqtan riki llapa chay censon caducidad nisqanman yaykuqkunata maskaykullaspan. Mana lliwchatachu, sino que llapa runapaq kanñami censonchikkuna. Solo que wakiqkunapami chay caducidad nisqanman yaykuchkan, o sea, tukupayninman yaykuchkan, chaykunallatam actualizaykullachkanku. Seguramente huk distritunchikkunapas chayna. Chay willakuynikichikta riki chayachimullaychik, rika amigos del distrito de Jesús Nazareno, Andrés Avelino Cáceres, Carmen Alto, San Juan Bautista, chayñataq riki kay Chiara, chayñataq riki kay a ver, Chimpalawkunapi, nima llaqtakunañas kakuchkanpas, mamallay, mama, Tambillos, qunqaykullachkanchik llaqtakunapa sutinta, igual, maymantapas chaymantapas willakuynikichikta chayachimullaychik, ña riki kay Huamán llaqtapiña kakullachkanchik, chaynaqa, a ver, también estamos apoyando con lo que son los spot publicitarios, qam riki willakuyta munanki, ñuqapa kan tienda, ñuqapa kan restaurante, ñuqapa kan cevichería, ñuqapa kan negocio, hinas kay Huamanga llaqtapi promocionayta munachkanki, ña Radio Jaripi promocionawanña, ay kay programanchiktakamapas riki, chaynaqa riki, a ver, vamos a hacer un promocioncito a la cevichería Sareli, chaymi tarikullachkan riki, Avenida Jirón José Carlos Mariátegui, 508 Quino Apata nisqanpi chay Google Map nisqanpi ñupuchaykun, chaypi kachkan riki, ceviches al instante, al momento, wawqichallay, panichallay, chay ratuchalla quni quni preparaykusqa ceviche riki, mana chunyallasqa, mana chirisqa, huklawkunapiqa riki prepararon hinaspam chunyallachikunku, chunyataña qaraykullasun, chay wiksapunkipas hapirullasunkimanmi, manam kunan kay cevichería Sareli nisqanpiqa chay ratuchalla qhawachkaptiykim riki suyachaykunaykikama un 5 minutos, 10 minutitos, 20 minutitos suyachaykunaykikama preparaykamunqa al instante tukuy rikchaq platokunata riki ceviche nisqankunata, cevichepas achka achka clase ima sutiyuqkunaña kakunpas riki, y qam munanki, manam cevichetaqa munanichu, astawanqa yo quiero un parihuela, yo quiero un un chaufita de mariscos, bueno, Hay extras también, extrakunapas kachkanmi, a la carta, a la carta y al instante, qunichalla, frescuchalla, mana chunyayasqa, mana churasqa kay cevichería Sareli nisqanpi wawqichallay panichallay, y al alcance del bolsillo más que nada, y hay promociones también, promociones mayores a promociones mayores a 50 soles. Kachkan promoción con Arica, te da tu gratis tu siete, este su imanimi chilcanito nicho, mana mana chilcanito, claro, también te da su chilcanito o si no su lechecito de tigre rica, chayta extra ñañam chay, extra chañan chay, es un promociones, promociones rique. Kaymanta más tarimarina kachkan wawqichalay panichallay. Seguimos, seguimos, seguimos. Wawqillay panichallay kay programa llanchikpi. Saluditos también para todos los amigos y amigas que nos están sintonizando Radio Jarivento, mis hijos allá. Radio Jarivento 106.5 FM y Cheñeta Grique kay frecuencia 91.7 FM nisqantakamapa rikao kay Huamanga llaqtapaq, Huamanga llaqtapaq. Saludos para todos los amigos de Paccha Vinchos, saludos para los amigos de Socos, para los amigos de San Tomás de Patachupa, pikunach uyarimuchkankichik kay programa llanchik. Está bien, kuna eso sega apurawchallaman willakuyman riki yaykullasunchik, mamallay mama, imataq kayqa, haykataq kayqa, vecinokuna riki hapirullanku huk wiraquchata, chay wiraqucha riki motuta suwasqa panichanchikpata riki wawqillay panichallay, maypi astawanqa urbanización Villa Santa Rosa chaypi riki suwata riki hapirullanku motuta riki huk sipaschamanta, mi sipascha motuchanta riki suwayta munasqaku, chaysi riki kay panichanchik riki auxilio, auxilio nispa qaparikullaptin vecinokuna imataq chayqa wañuchichkankullapas nispa lluqsiykamus qawaykutinqa motuchanta suwachkasqa, chaysi riki pawarimuspanku hapirullanku wawqichallay panichallay, hinaspansi halaturuspanku alli allinta panyaykullanku riki kay San Juan Bautista lawpi kay Huamanga llaqtapi wawqichallay panichallay, yaqa chay ruwanapaq hinañam suwakunapas wawqillaykuna pallaykuna mirakurullan, pero maypipas chaypipas kan organizakuykuspa suwakunata hapiykuspa maqarunki, hinaptinqa chaypiqa suwapas chinkarunmi, pero mana chayta ruwanchikchu, hinaptinqa ima pasakun astawanqa suwakuna masta mirakullachkan llaqtanchikkunapipas wawqichallay panichallay. Chaynaqa riki ma rimari ma rimari kay programallanchikpi. Bueno, allinniqllamanta rimar llumpay apu apurata rimarpa hasta kunkaypas utichallanmi. Bien, wawqichallay panichallay. Chaynataq riki kaypi, a ver, huknin rimay kachkarqa, a ver, escaparon, escaparon rimayninchikpas. Ajá, a camión cargado, chayqa riki hayninparaqmi wak qasa urqu nisqanpi camión riki papa cargasqa huntay huntay wawqillay panichallay waqtan parullan kunitakurusqa wawqichallay panichallay, papa qhipiyunsi kanman kasqa chaypitaq riki kirisqa tarikullanku chay riki camión ñiti wichiykuspan ñitirullanman karqa chay cargakuna ñitirullanman karqa chaypitaq riki iskay warmakuna tarikullachkarqaku paykunatapas hapirullasqa wawqichallay panichallay, chaysi riki wakiq chaynin puriqkuna carruyuqkuna taxiyuqkuna transportistas chay interdistrital interurbano chaykuna riki chaynin puriqkuna rikuruspanku bajallaspanku yanapallanmanku kasqa manachu yanapanmanku quizá wañukuypis karunman karqa riki. Chaynaqa señores conductores, amigos transportistas, ancha anchata riki kunakullaykichik, ruegakullaykichik nisaqñapas ya amaya riki kayna accidentekunata ruraychikchu, hawan hawanllaya purichallaychik allillamanta pacienciallawan. Chaymi huk rimaypas riki kan mistichapi riki, mistichapi yuyani qichwapiqa yuyanichu, más vale perder un minuto que perder la vida en un minuto. Chayna wawqichallay panichallay. Mari, mari, más rimari kay programallanchikpi Jesús Nazareno, Jesús Nazareno nisqanpi wawqichallay panichallay huk accidente riki karun. Camioneta riki chukarunman karqa moto lineal nisqanwan, moto lineal nisqanwan chaypi riki huk warma llumpay grave tarikurullan, paysi riki institución educativa nisqanman rinman karqa riki, o sea colegionman riki motopi sillakuykuspa rillarqa, chaypi riki camioneta qispiykamun chaywan riki chukarullarqa kay Jirón Pozo nisqanpi calle Manuel González Prada bajada nisqanmansi riki moto apurawman riki ripuchamullarkarqa, chay camioneta riki suyarunman karqa, o sea paypas cruzamuchkarqa chaywan riki chocaron hinaptinsi motopi riqkuna riki astawanqa pawarullanman kasqa riki wawqichallay panichallay chaysi personal de SAMU qayaptinku riki pawarimurqa hinaspa riki yanapakullarqa hinaspa emergencia nisqanta hasta centro de salud nisqanman aparqaku. Chaysi nichkanku riki kaypiqa llumpaymi accidente kachunya control aunque sea chay rompemuelles nin chaykunapas churaparuchunku aunque chay rompemuelleqa atrasakuntaqma hukman motokunapi pawachikun riki pero kayna ama accidentekuna kananpaqqa bueno que se puede hacer pues no entonces hasta rompemuelles kanmi que rompemuellekunaqa mana muhullachu kanmi que rompemuelles este yaqa gradascha hinacha utaq yaqa zapatopa chay tacon hina zapatopa tacon hina mana chimpunpa chay nan hina chay ñuñuchankuna hina chimpun manachu Peruta haytana ñuñusapacha achkallaña chayna riki kan pistakuna entonces kan formas mana miki chay muhu churayllachu así que wawqichallaykuna panichallaykuna chaykunatapas churaykullanmankuña ama kayna accidentekuna kananpaq. Mari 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 kay programallanchikpi mana riki imagen nisqanta churamuchkanichu kaytaqa riki simplemente ñawinchaylla ñawinchamuchkani rikaw mana qamkunapa chay imagen nisqan rikullasqaykichikta wawqichallay panichallay. A ver, mari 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 kunan eso riki kunan eso chay imagen nisqanta churaykamullasunchik maytaq chay maytaq chay kuyakuychayki mamallay mama hasta aquí gustopas hapirullawanchikña chaynaqa kaypi riki Junta Nacional de Justiciatam kay fujimorismo kay mana allin suwa congresistakuna mana imapaqpas servikuq congresistakuna munachkanku dueñoyayta imapaq mana Keikota fujimorismota riki ganachinankupaqya imaynatapas ganachiyta munallachkanku riki hamuq eleccionpi kay 2026 nisqanpi y chaypaq primero riki Junta Nacionalta paykuna dueñoyayta munachkanku dueñoruspaqa riki kay Jurado Nacional de Eleccionespi chaynata umpipi kaqkunata riki umata cambiaykarinqaku gustunkupaq hina runankuta hinaspapas riki Junta Nacionalta riki kay Poder Judicial Ministerio Público nisqantapas munaychaku hinaspa paykunatapas riki dueñaku lliwchata riki dueñayta munachkanku chaypaqsi riki paykuna leykunatapas tikramullachkanku wawqichallay panichallay haykapikamaraq kay runakunata aguantasunchik wawqichallay panichallay paykunam imaynataq haykaynatapas kay llapa institucionninchikkuna dueñoyanankupaq hasta leykunatapas tikra tikrarispankuraq y chaykuna riki mana allinchu ñuqanchikkunañataq riki mana ima ruraytapas atichkanchikchu ni cada uno riki llamk'akuy ocupacionninchikpi parota rurallanku movimiento rurallanku aburrikusparaq yanqa llamkakunayta nispakunaraq aswakaqninchikkunaq pero manay chaynachu hinaptinqa ñuqanchikqa asuykuchkanchiktaq alcaldeman alcalde obrachata asuykuchkanchiktaq este gobierno regional o alcaldes distritales provinciales chaykunaman autoridadkunaman maykunaman proyectokunata ruraspanchik llaqtaypim kachkan necesidad necesidad pero kay congresistakuna hasta qullqitapas manaña atinkuñachu imapi gastayta hasta ispakunankupaqpas allichachichkanku wawqillaykuna paykuna tanto tanto qullqita gastachkanku chay ispakunankupaq chay mármol nisqaman chay mármolqa riki especial duro duro rumi riki wawqichallay panichalay cuestakullan chayqa riki chaykunataña churachichkanku bañunkumanpas kay hacha congresistakuna hasta ispanankupaqpas ñuqanchik pagasunchik chaychum justo wawqichallay panichalay y mana chayllachu astawanqa kay institucionninchikkunatapas dueñoyataq munallachkankuraqtaq tinmi riki chaykunata mana permitinanchikchu pero imaynata ruraspa kay lluqsispanchik qaparispanchik astawanqa wawqichallay panichallay riki astawanqa este mana riki atillasunchu imayna haykaynatapas riki kayna mana imata ruraspanchikqa harkakuyta astawanqa riki harkakullananchik wawqichallay panichallay kayna protestaspanchik kayna rimaspanchik kayna publicacionkunata contrankupi ruraspanchik pero manay chaypaq riki hasta tiempotapas qukunchikñachu rikaw imaynapas haykaynapas kachunñaya ñuqallañaya riki dueñoqa karusaq nichkanchik o ñuqallañaya mikusqaq karusaq ñuqallañaya pachasqaq karusaq niq hinaraq wawqichallay panichallay paykunaña imaynapas protestaqya protestakuchun ñuqapaq tiempoypas kanchu nichkanchikraq y chayna chaynaspaq amataqmiki este consejoman o alcaldeman o pi ima autoridadmanpas obracha imacha mañakuqpas yaykuswanchiktu rikaw Porque maymantataq chay presupuesto hasta consejonchikkunamanpas hamun, manachu kay hacha congresopa makinmanta, manachu kay ejecutivopa makinmanta wawqichallay panichallay, chaymantapunimiki hamun. Hinaptinqa riki ñuqanchik riki riqsichikunanchik, yachananchik riki mana paykunaqa llaqtataqa sarukuykunmankuchu. Chayta yachaspaqa manchanqaku hinaspa mana kaykunata ruranqakuchu. Pero yachanku paykuna mana pipas maypas contranpi reaccionananta, mana pipas paykunapa contranpi imapas rimanankuta, rimanqa huk iskaylla, rimaq kaqlla, protesta lluqsiqpa riki huk iskaylla lluqsinqa, hinata ay imataq chayqa huk nada chay runachakuna harkakuwasunchik, llapa runaq may imataq nichkan nispami chaynapi munasqankuta rurakuchkanku. Llapachallanchik llaqta sayarusuwanchik, aunque huk punchawllapas, iskay punchawllapas suficiente hinaspanchik qhawarichiswanchik kay congresota, kaypim kachkaniku yanqataq nispa niykuswanchik, mancharikuspanku manam kaykunata ruwanmankuñachu, pero yachasqanchik hinataq sayaqkunapas chay paro ruwaqkunapas huk iskaychalla. Aw, ruraq kaq mana ruraqqa mana. Hinaptinmiki kay congreso asikuwanchik. Hinaspaqa a veces ñuqanchik mañakunchik obrakunata, pero alcaldellata piñachichkanchik, oficinakunallata piñachichkanchik, calaminita, obrita, casa comunalniypaq, wasiypaq, kayniypaq, wakniypaq, ñanniyta, tukuyta mañakuchkanchik, pero alcaldellata piñachichkanchik. En vez de kay hacha congresistakuna chay manaña qullqi gastay atinantaqa chay qullqita ñuqanchikman apachimuwaswanchik riki, consejonchikkunaman apachimunman chay huk sollapas iskay solisllapas servikunman riki obrakunapaq, chay mañakusqanchik obrakunapaq. Kunanqa paykuna qullqitapas manaña gastayta atinkuñachu hasta ispakunankupaqña riki chay qullqita utilizachkanku wawqichallay, panichallay. Mari, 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 mari kay programallanchikpi. Chaynata riki chaynallataq wawqichallay, panichallay. A ver, kay Junta Nacional Justiciamanta rimarispa, nisunchik riki paykuna huk proyecto leyta aprobayta munachkanku. Aw, Junta Nacional Justiciata dueñanankupaq ñani niña riki imarayku, aw, chay Jurado Nacional de Elecciones nisqanta dueñaykunankupaq, runanku churaykuspa riki eleccionpi pipas maypas ganaqtaqa riki perdiykachinanku riki, aw. Anki ganachkaptinñapas riki, marcaparunqaku manam valenchu, manam valenchu, manam valenchu kay voto nispa y Fujimorismopaq chay Keiko gananallanpaq chay votokunata kaymi valen, kaymi valen nispa ri ganachiyta munanku, chaypam sutin fraude. Aw, chay fraude electoral nisqanta rurayta munachkanku riki, aw. Kunan actual Jurado Nacional de Elecciones chayta mana riki munanchu, chayta controlan hasta yachanchikñam kay Castillo ganaruptin riki manachu fraude nispan hasta Estados Unidoskunamanpas illarqaku congresistakuna, chay hasta namanpas este esta chay OEA nisqanmanpas, chay Estados Americanos nisqan chay hatun huñunakuymanpas hasta illarqaku ama Perúta aceptaychikchu kay eleccionninta fraude nispa, antes mana chaskichikusqakuchu rikaw, y chaytam paykuna rurayta munachkanku. Paykuna llumpayta rimaqku Venezuelam rikurusunchik otro Venezuela, pero paykunaqa Venezuelamañataq tikraruwanchik, porque Venezuelapi imaynataq tayta Maduro riki, pay susaqa dueñakuyku hinaspa munasqanta ruwakuchkan rikaw, chay wiraquchaqa kunanpas eleccionman yaykuchkan, kunanpas riki elegichikuyta munachkan. Chayna riki paykunapas kaypi chay dictadura nisqanta churayta munachkanku paykunalla dueñanankupaq riki wawqichallay, panichallay. Entonces chaykunata mana permitinanchikchu, mana dejananchikchu. Llaqtapim kachkan ati. Y chay atiyta mana utilizayta yachanchikchu wawqillaykuna paykuna. Yachaswanchik chay utilizayta chay atiyta hinaspaqa manam dejakuswanchikchu paqway kay llapa munaysapakuna imapas haykapas rurakunankuta, pero como llaqtakuna mana reaccionanchikchu, mana riki cada uno ima ruwakuyninchikpipas ni kuskanchakuyta munanchikchu, anchaynapim riki asikuaspanchik munasqankuta rurakullachkanku. Mas rimari, mas rimari, wawqichallay, panichallay, kaypas accidente, kaytaqa ñam ñawincharunchikña rikaw, moto lineal chay chukarullasqa riki, kay Carmen Alto nisqanpi rikaw, chaypitaq riki warma accidentakurullanman karqa riki, chayna ankayqa huk accidente tránsitopas kachkantaq rikaw, sipascha riki, sipascha, pero ña allin puqusqa sipascha ña 38 watayuq pay riki motopi illachkarqa como pasajera. Pay chaqaya riki chay moto wichiykullaptin chay chocarullaptin takakurullan riki wawqillaykuna panichallaykuna payta riki postaman apallanku chaypi atendiykunankupaq. Chayñataq riki chay autowan chocarurqa kay motoqa rikaw. Chay autopi kaqkunasi suseqa mana imapas haykapas pasasqachu, claro, autopiqa sumaq tiyasqa rika, motopiqa riki nada imachawan naruspapas chocaruspapas tanqaykusqa hinamiki ripun tukuy pampata riki, hasta wañukunkun kay moto linealpi kaqkunaqa facilchallata, autopi kaqkunaqa según riki fue apuram risqamina o tikrakachakuspa chayllapim wañuyta riki tarikunku. Chayman riki pawarqaku personal de Serenazgo de la Municipalidad Distrital de Carmen Alto hinaspa riki yanapallarqaku kay kirisqakunatapas apallarqaku riki centro de salud más cercano nisqanman wawqichallay panchallay mari mari. Chaynata riki kay fototapas publicachkanku riki aw hinaspanku nichkanku mama Lilia Paredes pitaq pay Lidia Paredes hinamiki aw kay tayta Castillopa warminmi riki aw paysi riki kay Mexicopi tarikullachkan 10,000 dólares nisqantas cobran guardaespaldayuqraq purin nispakuna publicamunku riki aw natan wakpi chay corrupta warmi organización criminal warmi nisparaq contrapi publicamuchkanku riki aw chaymi ñuqa kay publicamuqkunata riki tapukuyman riki ñuqapas kay programantakama ñawinchanaypaq y kay programantakama riki publicamunaypaq imataq paypaq huchan nichkanku riki astawanqa chay empresakunawanmi chay licitacionkunapi favorecinakurqaku chaytaqa manachum ruran hasta alcaldenchikkunapas sapa distritopi sapa provinciapi regionpi chaytaqa manachum lliwcha ruranku a nivel nacional hasta congresistakunapas hasta kikin kay mama Boluartepas y chayñataq chay ex fiscal Patricia Benavides manachu chaykunataqa ruraqku? Claro, manachik obrakunapichu, pero ichaqa riki pay richun kay cargo wak richun wak cargoman nispakuna churanakuy kan. Hinaptinqa lliwchachiki chay ruraqkuna uchku wasipi tiyanmanku, qatikachasqa kanmanku riki aw desde taxa alcaldenchikmanta qallaykuspa hasta hatun autoridadkuna riki como mama Lidia Paredes o tayta Castillo uchku wasipi tiyanankupaq riki aw por hacer ganar licitaciones o por concertar nisqa riki concertar imaninantaq tiyantinakuykuspa qammi gananki ama preocupakuychu ya ganachisayki nispa chay ninakuymi chay concertar ninanqa riki wawqichallay panichallay. Pero kay justicia wawqillaykuna pallaykuna misti rimaypim sutiniki es una justicia selectiva ima ninantaq chay kay justiciaqa tuqpin chiqnisqallantam pero mana kikin justiciachu chaytaqa ruran astawanqa chay administradores de la justicia nisqanya juez, fiscal, congreso, poder judicial chaykuna riki wawqillaykuna panillaykuna paykuna miki administranku riki kay gobierno turnopa brazon hina hinaspa riki pim qatikachanata qatikachanku riki anki llullakunawanpas yapa yaparispapas pero mana qatikachanantaqa a ver imaynanpitaq mana qatikachankuchu kay Inostroza por ejemplo Inostroza nirqa riki justiciaqa haykataq haykataq qullqiki achkachu asllachu chay qullqikiman hina paqway hawapipas tiyakunki o iskay watallamantapas lluqsiramunki utaq hasta chay llapa antecedentes policiales judiciales chaykunapas chinkasqa kanqa según qullqiki pagasqaykiman hina. ¿Cómo quieres los resultados? Nispa tapukusparaq chay justiciata administranku y chay ruraq chiqap corrupto runakunaqa mana qatikachasqachu wawqichallay panchallay mana qatikachasqachu mama Keiko. Sí, es cierto ninku manan gobiernopiqa está bien mana gobiernopi rikaw pero corrupcionman yaykurqa qullqikunata riki yanqacharqa chay lavado de activos nisqanta rurarqa narcokunawan y wakiq narcokunata qatikachanku presuchanku kay yunkapi kaqpi rika qatikachanku hasta chay coca ruwachakusqankutapas chay laboratorio ninku chaykunatapas destruispankuraq y mama Keiko capo de los narcos chaqay chay Joaquín Ramírez tanto tanto qullqita chay mayllan chay narcokunapa qullqinta y millonariazo y chaykunataqa ni justicia qatikachanchu chaymi justicia qatikachan pim qatikachay munasqankuta chay justicia administraqkuna chayta ruranku ri wawqillay panllay. Justicia administraqkunan chayta ruranku chaynapim chay riki aw pero que chiqap justiciaqa manami chaynachu kanmi chay justicia divina nisqan chayqa riki chiqap justicia mana pipa maypa kaynanpa kachun waknanpa kachun nisqa astawanqa riki imam rurasqaman hina chay justicia riki. Chaynam kanan riki kay justicia riki llaqtanchikkunapipas kunanqa pim qatikachanata qatikachanku. Y kikinkupuraqa hasta mayna huchayuqña kachkaspapas tapanakunku kay congresistakuna tapanakuchkankuchu manachu. Keiko Fujimorita tapayta munachkanku, chaymiki kay Junta Nacional Justiciatapas chinkachiyta munachkanku. Claro, manachi kikin instituciontachu, pero chaypi llamkaqkunata. ¿Ah? Chaqay chay justicia mana allin administraq kay ex fiscal kutiykuyta munachkan kaqlla fiscaliaman. Imapaq? Justicia rurananpaq? Mana. Astawanqa chay injusticia nisqan rurananpaq. Y paykunataqa imanintaq chay runa masinkuna, chay kikinku kastakuna allinmi, allinmi kutiykuchun. Kaynariki justiciakunata ya ñuqallanchikpaq mana kanqachu ima huchapakusqanchikpas ya burlasqa kanqa, pero llapa enemigonchikta qatikachaykunanchikpaq nispa wawqichallaykuna paychallaykuna. Chaymi nichkani imata huchan kay panichanchikpaq. Ciertochu chay concertación de licitaciones nisqan karqa? Pruebataya haykatataq chay concertasqanmanta ganarqa, pitataq ganachirqa, mana kaypiqa ninmi ninmillawanmi qatikachachkanku paytapas. Ñuqapas munanim yachaykuyta qamkunaman willamunaypaq, ari kaynatami kay warmi rurasqa nispa ninaypaq. Pero mientras mana chay kanchu natinqa manam llullataqa ñuqaqa rimallaymanchu wawqichallay panchallay, chayqa llulla. Pero kay llapa llulla runakunaqa mirarichispa mirarichispaya rimakunku imatañapas yanqa llullakunata, llullakunata chiqapchaykuspa, tikrampaykuspa imañama chayqa. Pero kanma justicia divina y chay justicia divina paykunatapas huk punchaw haypaykunqa, manaña kunan kay pachapi, kay vidapi haypaspapas chay huk kawsakuypichiki, huklaw vidapichiki o Tayta Diospa presencianpichiki paykuna paganqaku, pero chaypi mana cuentata qukunkuchu wawqillay panllay. Chaynaqa kananmi chiqap rimakuyninchik, imapas allin rurakuyninchik, aw imam kaq rurakuyninchik kanan riki wawqillaykuna pallaykuna, astawanqa hatun taytata mañaku este manchakuspa, manchakuy kanan y runa masinchikkunata manchakuywan riki aw rimaypipas imapipas kunanqa llapa runam llullallaman lliw total costumbrakurun. Bueno, kanma taksa llullakuna riki aw chay ninku riki mentiritas blancas nispa. Llullaqa llullallayqa hatunpas taksapas. Pero astawanqa kay paqway llulla llullakunaya runakunatapas hachachanku wawqillaykuna pallaykuna, hachachanku. Hinaspanku munasqankuta hasta chay información nisqanwanpas kay willakuykunawanpas rurakunku riki aw hasta llullakunatapas chiqapchaykusparaq. Bien, chaykunata rimarinchik wawqichallay panichallay chaymanta riki chaymanta kaypi kay willakuyman hina kaqaya kay tayta ex director de Petro Perú Miguel Atalaya Herrera pay riki ninqa audienciapi kachkan juicio riki kay Alan Garciapa contranpi chay proceso hinaptin chaypi nin riki ñuqaqa qurqanim qullqita más de 1.300.000 soles nisqantam kikin Alan Garciapa makinman qurqani en 43 armadas mana huk kutillatachu astawanqa riki ya sapa sapa ima tiempoya riki qunanpaqpas churanakurqaku riki pero nichkan riki 43 kutitas haywanman karqa. Kayqaya, kayqaya, kayqaya nispa haywarqa llapachanman haywarqa hukta llapachanman y chayta llapachanta yuparuptinsi haykaman haypan más de 1.300.000 dólares wawqichallay panchallay piman qurqaku Alan Garciam kaqay kikin puni nichkan ñuqa qurqani nispa. Y chay qusqanmanta kachkanchik recibon riki huk chuy yanqata rimachkanqa rikaw porque yanqata rimanqa chay Castillopa chay falso testigunkuna hina chayqa riki yanqachasqa karunqa rikaw pero kaypiqa rimachkan huk runa huk respetasqa runa ex director de Petro Perú mana yanqa runachu riki wawqichallay panichallay huk chay yanqamantaqa rimaspan kikinpas hachachakunman rikaw wañukuqpa contranpi rimaspa chayqa allinman rikaw sumaqta yuyaymanaykuspa chiki imam kaqta rimachkan luegollapas kachkanchik prueban kachkanchik depositasqan kachkanchik maypi chaypi qullqi qusqanpas yuyayninpi rikaw kay tal oficinapim kay tal lugarpim tantota kay runa rikuwarqa wak runa chaynamiki chay sumaq rimakuyqa. Mana riki Castillopa contranpi, Castillopa contranpi riki ninmi ninmi nisqas rurasqas kaynanmansi kasqa willawarqam paypaqsi kanman kasqa imamá chayqa. De frente naqa riki señor qurqayki. Claro, Alan García wañukunña hinaptinqa riki manaña riki pay rimanqañachu riki arí chaskirqani o manam nispapas. Pero kay rimaywan apristakuna imatañaya piensachkanpas maqtachatachi akanayachkanku ya wañuchkankuna pero imam kay runaqa chaytaqa rimanqa jefinchikta patronninchikta presidentinchikta qachachan nispa riki aw kay tayta Miguel Atalayapa contranpi riki maqtachatachiki rabiallachkanku riki aw. Chayna wawqichallay panichallay kay asuntokunapas kayna asuntokunapas kakullachkan riki ma rimari ma rimari arí tayta Alejandro Alvarado riki mayta llamkapakuq pasakunatinmi riki kamas en punto lluqsiykullachkanchik kay programallanchikwan mas puntachantara lluqsimunay karqa astawan maquinaymi perderusqa hinaptin allichanirqa allichanaykama riki punchaw pisirun ratuchalla riki casi media hora pasaron porque 7:30 lluqsimunanchik karqa pero nama chayna wawqillaykuna qamkunamanqa willakuykichik imam kaqta riki imam rurasqanchikta riki entonces ya este ya maquinachanchik ña allichasqaña kachkan siempretaq ya perdichkan riki antes yachanchik kikillanchik mana chayqa riki ni lluqsimuymanpaschu karqa paqarinraq técnicoman apayman karqa técnico allichamunman karqa chaykamaqa riki kunanqa lluqsimuymanñachu karqa pero a veces imapas falla fácil allichanalla kaptinqa kayllapi allichaykunchik. Chay internet cortaramuwanchik anchaymi mana atinchikñachu chay dueñon riki kaqlla conectamunankama son casos son casos wawqichalay panchalay chaynaqa riki uyariykullachkanki kay programallanchikta Radio Jarivento 106.5 FM nisqanta riki 106.5 FM kay Vinchu llaqtanchikpi Sucre llaqtanchikpi Santo Tomás de Pato Huancavelica lawkunapaq. Y chayñataq kay Huamanga llaqtapaq, Huamanga, Chiara, Distrito San Juan, Carmen Alto, Jesús Nazareno, Tambillos chaykunapaq, chaykamuchkan riki por la frecuencia 91.7 o 90.7, mayqillantapas maskachaykunki riki huklla huk qhawaqsallapi kachkan sutilla sutilla chay chaychapi kachkan riki frecuencia 91.7 o 90.7 nisqan. Chaytakama uyarikullanayki riki amigos residentes, llaqtamasinchikkuna riki kay Huamangapi uyariyta munankichik kay programanchikta. Puntata riki tapukuq kankichik may frecuenciapitaq internetllam nisqaqa riki internetman yaykuna a veces internetman sasata yaykunchik FM o radiochanchik facillaqa riki auto radio o chay moto taxipipas autopipas combipipas ima carropipas utaq wasikipipas quizá kachkan celularpis kunanqa FM yuqña riki celularpipas uyariykullawaqmi riki FM nchikta riki kay Huamanga llaqtapi a través de la frecuencia 91.7. Mas rimari, mas rimari. Manaraq sutin kachkanraqchu kay Huamangapi chay frecuenciapa riki chayraqsi riki sutichanta churaykullanku Alejandro Alvarado. Kunan kachkanchik edición de prueba riki astawanqa ña hatunchananchikpaq wiñachinanchikpaq riki. Bueno, chaymanta sutinta churaykuptinña riki ya frecuencia tal, radio tal, radio tal nispanchik rimasunchik. Ya, continuamos con esta programación, kay programación ninchikta ya masta rimarisunchik ari kay programanchikqa riki qichwa rimaypi, qichwakunapaq wari punta abuelonchikkunapaq rimakuyninpi. Mamallay mama apurawta rimapti kunkapas chakirun. Carlos Añaños, pitaq kay wiraqucha? Kay wiraquchaqa riki dueño de KR. Imataq chay KR chay cola real? Ima chay cola real? Manachu upiana botellapi hamun qillucharaq, pukacharaq, ruyaqcharaq, verdecharaq, azulcharaq, ima colorkunanchik hamukunpas, yogurchapipas hamun, chay oro nisqanpas hamun, qilluy, qilluycha, yanachapipas hamun, ima sutichaqkunañach kanpas, pero KR nin riki, ña kachkanña riki. Kay Huamangapi qallarqaqa riki wakunapi, wak Ucruz lawpi fabrican chaymanta mirarun kunanqa hatunyarun ñuqa fabricankuna kachkanña Colombiapi, Mexicopi, no sé may llaqtakunaman chayarunpas mirakuchkanña riki kay KR qullqisapachaña kay Carlos Añaños hinaspansi riki nin pay chay obrakuna ruraymanta allinpunin chay impuestos por obra, o obras por impuestos, imataq chay? Paykuna riki en vez de chay impuesto paganankuta mejor riki obrataña ruranmanku riki, entonces chay mecanismo nisqan ari hayninpi rimachkarqanchik kay Ayacuchopaqsi riki hamuchkan riki pro inversión nisqantakama, tanto tanto qullqi astawanqa riki diferentes modalidades nisqan riki, tenqa empresariokunapas nichkanku amaña chay qullqi chay corrupcionpi tukunanpaq porque ñuqayku paganiku impuestota gobiernoman, gobierno riki aypumun, chaypi qullqita rakinakunku, allimanta riki ya bolsicomanña, naman municipiokunaman chayaramun, chaypi huk bolsicomanña, chaynataq riki obrata ruranku riki ampliación de servicios básicos de la comunidad N N N N nispa churaykamunku, chaypiqa riki ya hasta qullqi chayllapiraq tukumuchkanña riki. Pero kay obras por impuesto nisqanpiqa directo wawqichallay panichay, directo paykunaña pagan chay empresarioman riki, nisunchik ya chay obra ruraqman ya, payman pagan paykunaña riki. Paykuna nin riki, tantotam gastarullani, kaqay riki kay impuestoytaya riki menosyaykachiy, tantos millonesta gastaykullani, ñuqa debekurqani Sunatman tantos millones ya, kunanqa ya saldado pagasqaña, hasta deberukuwankiraq nisparaq riki. Bien, chaynata riki nin kay fundador patronato de Piquimachay, hasta chaytapas ruraña kay Carlos Añaños, ya también patronato de Piquimachay, imakunapinchik kay wiraquchaqa kachkanpas qullqicham kasqanman hina riki. Kaqay riki kay arquerías de Alameda Los Balderillos, chaytapas riki obras por impuestos riki, entre impuesto pagananta riki chay obrata ruraykachin, allichaykachin, manam richkaniraqchu kunan rurasqanku porque wichichkarqañam, ñam riki machuyachkarqaña, yaqa mana pipapas qhawasqan hina, kunanqa riki ña musquyachisqaña, allichasqachaña kachkan riki. Chaymi nichkan allinmi allinmi chaykuna chay corrupción menosyananpaq nispa riki kay tayta wiraqucha Carlos Añaños, mayna allinraq llaqtanchikkunapi chay obras por impuestos nisqankuna kanmi, natinqa riki obrakuna rurachikuchkanman riki tukuy rikchaq obrakuna riki, porque llaqtanchikkunapi tantos necesidades kakun tukuy riki, porque mana ima pima pi llaqtaman mana ima necesitaq riki, porque mana necesitaqkunaqa riki kakunku riki suma sumaq imayuqñachiki, llapachan imapas kakun, pero yachasqanchik hina llaqtanchikkunapiqa imakunapas pisi pisiya, pisi pisi kasqanrayku, wawqichallay panichallay, pisi pisi kasqanrayku mañakullanchik riki, alcalde ruwachipuway kayta, alcalde ruwachipuway wakta, señor provincial, consejo ruwachipuway kayta, señor gobernador, tayta wayki ruwachipuway, mañakuyninchik riki, porque imaynanpi necesidadkuna kasqanrayku ya, imama faltachkan, achka, achkam faltachkan imakunapas llaqtanchikkunapi. Y mientras kayman yapachaykusqa hinatay congresopaqmi rabiasqa kachkanchik riki, congresoñataq mana ni qullqitapas gastayta atichkanchu, hasta ispakunankupaqña gastakuchkanku qullqita, wawqichallay panichallay, chay hacha congreso en vez chaypi gastanankutaqa austeridad nichkankuta, qullqi mana kachkanchu nichkankuta, quykamunman ayta nombre del congreso llapa municipiokunapaq, aunque sea huk sulchankallapas rakinakuyruychikyá, chay riki imallapaqpas servisunkichik nispa quykamunman, mayna allinraq kanman, atin hasta ñuqallaypas aytapi nuestro congreso qullqita quykamun, en vez de paykuna gastananta ñuqanchikkunawan llaqtanchikman, aunque sea huk sulchallankañapas imallapaq servichakunallanpaqñapas, anki manaña directo alcaldekunaman chayachimuspapas ya niykurunman riki, como ñuqayku mana riki atiymankuchu directo alcaldeman, chay corrupcionpin tukurunman chay qullqi, ya perfecto, ya contrataykusunchik ya par de empresas, chay empresakunaman quykusunchik chay qullqita, hinaptin chay empresakuna obrata riki ruwaykachipuchun kay tal wak llaqtakunapi. Mayna allinraq kanman, pero kay congreso, hacha congreso qullqita munachkanku rantiypaq, rantichkan kay mama Boluartepas chay vacancia nisqanta, ama chay vacancia ruwanankupaq qullqita quyku, kaqay qullqi, imapis gastakuychik nispa hapiykachin, y llaqtanchikkunatañataq riki yarqaymanta hasta municipionchikkunatapas kachichkanku mana imayuqta, chay qullqitapas descuentaykaramun casi 2 a 3 millones nisqanta wawqichallay panichallay, qayna watantin kunan watantin. Mas rimari, mas rimari wawqichallay panichallay, a ver ima nichkantaq kay Perica, reunión de coordinación sobre los Juegos Bolivarianos. Ñas kaykunña riki parlari wawqichallay panichallay kay Juegos Bolivarianos nisqanmanta, hinaspa riki ña kachkaña, incluso anchaymanta rimarinapaq kay kaypi kachkarqa, maychamanta chay papelcha ruraykuna kaychusmi, ay, manam kaychu, maymantaq chay hinarullani kay kaychapi kachkarqa, vamos a buscar, gobierno regional pim kachkarqa chayqa, por aquícito debe estar, primero vamos a encontrar esa informacioncita, kaychusmi, kaychusmi, a controlar, ese es otro. ¿Dónde se ha metido a nuestra información? A chingar información, mamá. A ver, a ver, a ver, ¿dónde estará? Bueno, entonces kunayan chay chaypi rikuramuk rimanaykama porque chaynaqa riki nichkanchik, a ver, ¿dónde estamos? Aquí estamos, ¿no? Entonces, ñariki reunión de coordinación nisqanta riki Fuegos Bolivarianos nisqanmanta ruwaykullankuña, gerente del gobierno regional de desarrollo social, chaymanta riki, chaypitaq rikuchkarqa tayta Richard Sarmiento Quinta, chayñataq riki chay Juegos Bolivarianos nispin chay legado nisqanpi kaqkuna, chaynataq riki directora de UGEL Huamanga, Doris Valdivia, jefe de unidad infraestructura de legado, José Farfán, equipo técnico, así David Achao de comité organizador de Juegos Bolivarianos, docentes, padres de familia de instituciones educativas Mariscal Cáceres y Nuestra Señora Mercedes. Chaykunas huñunakuykunku wawqillaykuna pallaykuna hinaspa niykurunku este allinmi kay institución educativa tanto Mariscal Cáceres nisqanta chaynallataq Nuestra Señora Mercedes nisqanta qusunchik, prestasunchik kay Juegos Bolivarianos nisqan apakunanpaq. Ari chay institucionkunapis instalachikunqa riki chay wakiq pukllanakuna rikaw, ima pukllanakuna nichkanmi kay urachan antaykuchkarqani, a ver, vamos a buscar. Pukllanakuna kachkan chay ludo, jitsu, haytsatsu, karate, no sé, imakuna nincha kanpas, chaykunata instalaykunqaku nichkanriki. Allinpunim chaypi antes pay familia warmakuna riki yaykusunchik, qhawakusunchik chay deportekunata, chaykunaqa manan kanchu. Sipis wawqichalay panichalay chay Juegos Bolivarianospaq ñaqapas qhawarimuni kay case del municipio chaypi wawqichalay panichalay practicachkankuña riki karatita riki chaypi concursananku chaypi riki gananankupaq medallatapas ganakunanku ya están practicando ya nuestros deportistas wawqichallaykuna panichallaykuna. Entonces paykuna posiblemente participanqaku rikaw hinaspa nichkan riki ari hinataya chay prestasunchik kay Mariscal Cáceresta astawan taytakuna mamakuna warmanchikkunata chaypi antes pusaspanchik qhawachisunchik, eso es deporte, manami yanqakunachu, hachachu, upyaychu, fiestachu, chay carnavalerokunachu, manami chaychu, es deporte sano, deporteqa riki tukuy rikchaqmi ima sutiyuqkunacha rikurikamuchkan, hasta musuqkunatapas ruwamuchkankuña, hasta chay Free Fire chay chaypas deporteña deportemaña tikrarunku, a pesar de que es un vicio diferente riki, chayqa ludopatía nisqan hapikun chaywanqa es otra enfermedad. Pero kaypiqa riki hay karate, yutjitsu, chay kachaskan nisqankuna, chay kachaskanpas huk deportemi wawchay panchay, puro puqusqa machullay machu gordoy gordo runakuna riki kuchinaña riki chankariykuspa saqtanakunku, chaymi luchu hinaya ñuqanchikpa riki luchum sutin llaqtanchikpiqa, pero chayqa riki flacochakuna mancha hatunkunam chay kachaskan nisqanku chay gordollay gordo machullay machu runakunam yaq pelota hinaña tanqanakunku, eso se llama kachaskan. Entonces chayna tukuy rikchaq pukllaykuna, ima pukllaykunachik kakunqapas hinaptinchik kay Colegio Mariscal Cáceres y Nuestra Señora Mercedes nisqanpipas instalanqaku wawqillaykuna pallaykuna, chaysi nichkan riki ama preocupakuychikchu yaq wata tukupaypiñamiki hinaspataq chay mana calendarización del año escolar nisqantaqa manam perjudicanqachu. Porque ya tukupayninpiña kanqa, chaypiqa riki manaña atrasanqañachu, porque kay chawpi watapi kanmi hinaptin eso riki semanantinqa, porque yaq semanamiki chay Juegos Bolivarianosqa, chay semanantinqa atrasakunmanmi, chay semanantinqa este warmakunapas riki clase avanzakunankuta, tarea ruwakunankuta atrasakunmanmi nispa rimanmanku, kunanqa mana chayqa pasakunqachu wawqichallay panichay. Entonces nichkanku riki kay iskay colegiopipas instalaykunqaku rikaw, porque pukllaykunaq kanqa kay Huamangapi, colegiopi, universidad chay localnipi chaqay rurachkanku riki, pirqachkanku, rurachkanku imapaq manarachus qallarinachu, pero chaypi pirqanqaku ruwanqaku riki chay samana wasita riki comedorniyuqta tukuy servicioyuqkunata sumaq completochata riki kay residencia universitaria nisqanpi riki wawqichallay panichallay. Entonces kay antiguo residencia chaytaqa riki paskarunaña kanqa, ya wischurunaña kanqa, hinaspa aunque sea parquetapas imatapas ruraruna kanqa, chay moderno infraestructura nisqanpiña wataman universidadkuna samakullachkanqa riki wawqichallay panichallay. Entonces chayna riki chaypapas kachkantaq estadios, estadios riki wak San Juanpi estadio chaytapas ruraykullachkanku suma sumaqta, chay pukllay karan Huantapipas kanqa ceremoniakuna kanqa incluso wakanapi nichkanku waka Quinoapi chay Quinoapi chay obelisco nisqan chaypi kanqa ceremoniakuna como inauguración y clausura chaysi awakpi apakunqa riki campopi wawqichalay panichay Huantapipas kan ankay mayunchikkunapipas ojalá chaypaq ama locomunmanchu kay mayuchanchikpipas riki pero Huanta ukunpi chaypi kanqa huk deportekuna wawqillaykuna pallaykuna natación nisqankuna kan natacionpapas kachkan olímpicos imaninmi chay piscinas olímpicas chaykunapas rurana kachkan maypi chaytapas disponichkanku kay mayuchanchikpipas kanqa riki sumaqta hucharachinqaku huchachinallami kay mayuqa riki harkarachimunqaku costalkuna imakunapas chaypi huchaykuspan riki servikunqa hasta chay lanchachakunawan chay buquichakunawan ima sutichaqkunañapas kan chay chullallapa tanqa tanqarispa huchapi purina. Muchos deportes va a haber, claro, algunos son novedosos, claro, tayta Wayki nirqa riki ima pukllaykuna chayqa acaso Ayacuchopi chaykuna pukllanchikchu huklamanta apamunku yanqa burla nispa yaykuruspapas rimakacharqa riki kay Huamangapiqa solamente sabemos luchar, sabemos fútbol, vóley, chayllata yachanchik, esos otros deportes, no sé, ima pukllaya kakunpas nisparaq piña piña yaykurqa kunankama chayman problema kachkan riki pero qhawarikunamiki quizá chayta wakiq warmanchikkuna o runa masinchikkuna llaqta masinchikkuna munanmanpas practicayta chayna olimpiadakunapi puripakamunmanku riki son deportes mana chaymantaqa imayna haykayna deporte porque sapa llaqtapim deporte por ejemplo kay ñuqallanchikpimiki chay lucho riki kay Vinchos Jasa chaypi zona Vinchos, zona Soco, zona Huancavelica chayllapimi chay lucho. Acaso lucho kanchu Cuscopi? Cuscopiqa más bien este claro lucho ninchik saqtanakuytaya wak Cusco lawpiqa chaqaya maqanakuyña riki takanakuy wak Boliviapiñataq warmikunapas qharikunapas takanakunku mana mientras kay Tambo Lamarmanqa imataq siqullunakuy riki siqullu wak lamarmanñataq entonces sapa llaqtapimiki hasta kay carnaval usansanchikkunapa riki cada uno riki hasta siqullu warakanakuy huk lawkunamanqa y kay Vincho lawmanñataq riki saqtanakuy entonces chaynamiki kay Juegos Olímpicos nisqanpas sapa llaqtapi riki huk tukuy rikchaqkuna tukuy rikchaq sutiyuqkuna riki mana riqsisqanchikkuna hinaptinchik allinmiki chayllapas qhawarikunanchikpaq riki kaynatam wak riki ima deporte wak kakun nispa riki hakarayakullaswanchik riki ñuqalla hinapas riki bien ñuqallayqa mana llumpaytaqa hakarayanichu pero igual pues huk ratuchallapas riki kaynam kasqa wak deporte wak por primera vez wawqillaykuna pallaykuna Huamangapi apakunqa más bien agradecikuswanchik chay tayta Ruata chaynataq pasaq alcaldeta riki chay cargo apakamusqankumanta. Hinaptinqa riki kay autoridadninchikkunaqa chayta cumpliykachichunku riki chaqa legadopas yanapakuchkan construccionpi chayqa mana estado qullqichu. Claro, estadomanta lluqsiytaqa lluqsimun, pero es un presupuesto aparte especial kay olimpiadallapaq riki chayqa chay qullqiqa riki kunan chaypi gastarunqaku chaymantaqa ya tawa watamantachu iskay watamantachu huk lawpiña kanqa chay deporte chaymanña riki igual astakunqaku riki. Bien, wawqichalay panichalay chayñataq riki a ver dónde tenemos congreso congresopi chaymi chinkaruwan congresopipas ña niykurunkuña ima nispa necesidad pública ya kachun kay este kay Juegos Bolivarianos nisqa chay construcción de estadio wakiqkunapas kachun ya necesidad pública nispa wawqichalay panichalay niykurun congresopipas hinaspa aprobaykaramunkuña riki huk proyecto leyta por necesidad pública chaytam qhawarinanchik karqa maymanchik hinarunipas kay kaymanchusmi churaruni qhawarinanchikpa chayta maskaykullachkani rimay qallasqaymantaraq qunqakurusqanchik kanpas por necesidad pública a ver kaypichapicha tarirwanchik a ver dónde está mamallay mama imata pasarukunpas kaypi a ver a ver a ver necesidad pública de cancho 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 bueno dejachaykusunchikña. Chaynatini Congreso de la República vamos a entrar al perfil del gobierno regional allá chaypim kachkan gobierno regional perfilninpim chayqa tarikullachkan riki. Ahorita vamos a buscar donde dice necesidad pública Congreso aprobaykaramun nispa pero antes manaraq chaymi yaykuychka feliz aniversario Chiara kunanqa riki señal 91.7 FM yaykuykullachkanñam wak Chiaramanpas chaynaqa Chiarapi kaq wawqillanchikkuna panillanchikkuna riki quizás kay señalninchikta uyariykullachkankichikpas feliz 69 aniversario. Ah, chaynallataq riki Acosvinchos igual, Acosvinchos 69 aniversario. Maya mama kunan santukuchkasqaku riki. Hinaspataq kunan punchaw imam kasqa Día de los Albañiles, wasi ruraqkunapa pirqaqkunapa punchawnin. Ahí está, pues, ahí está, hinataya kay churaykullasunchik chaypi tayta Waykipa su fotonpas kachkasqa. Kaqay kaypi nichkan, ahí está nuestra publicación, acabamos de encontrar. Kaypi nichkanriki, Congreso declaró hoy de interés nacional y necesidad pública la organización de los 22º Juegos Bolivarianos 2025 nispa riki wawqichalay panchalay churaykamun. El gobierno regional expresa su firme compromiso de organizar. Kunan eso chaynata nichka qallariyninpaq organizaypaq munarachu ima pukllaytaq chayqa burlam chayqa nispa ima kacharqa. Bueno, son políticas, aunque burla kaspapas ya eres autoridad, pues wawqicha Wayki. Wayqicha Wayki. Wayki ninmi mama Boluarte, chaymi Wayki Waykiña riki sutin. Entonces Waykichaqa riki autoridadmi kanki, imanankim haykanankima, aceptanaykiñami kay jueves bolivarianos apakunanta riki ya. Con 80 votos a favor, pleno del Congreso aprobaykuron primera votación nisqanpi ley número 5777 nisqanta, porque kay kay Juegos Bolivarianosqa leyniyuqña wawqichalay panichalay, ley 5777 o 5777, mana entendeqkunapaqqa. Chay leywanmi aprobasqa kachkan kay Juegos Bolivarianos wawqichalay panichalay. Chay apakunqa kay Ayacucho llaqtapi kay 2025, incluso kaypiqa nichkan Juegos Bolivarianos Ayacucho Lima 2025 nispara. Kay bicentenario nisqanta festejaykullasunchik, hamukuchkan kanan kay celebración 200 años de falsa capitulación de Ayacucho, porque yachasqanchik hina falso chayqa, pero chay papel una original ya yachanchikña chay sirkanpiña chaymanta manam falso nichkan chayta riki rimakachasunchik. Nichkan que este marco de la ley declara de interés nacional la organización de los 22º Juegos Bolivarianos. Se dispone las acciones para el financiamiento y la ejecución del evento. Chayna riki wawqichallay panichallay chaynata riki tayta gobernador regional chay yo tengo el compromiso nispaña nichka allin allin comprometikuya. Con que kay pukllay riki puntaman apasqa kachun. Mana hampaqchu astawan llaqtanchik hatunchay, Perú suyunchik hatunchay, porque kay Juegos Bolivarianosta huklaw llaqtaman apanan karqa, manam kay Perúmanchu, manam kay Ayacuchomanchu. Chay huklawman apakuchkaqtami que regapakuspan imatañachu ruwaramurqapas kay tayta, aunque imataña nisqapas, ima ninchik chay tayta ruwata, ima ninkum. Bueno, pay riki pusaramurqa kay, aparamurqa cargota qhipikarqamurqa kay Juegos Bolivarianos nisqanta rikaw. Chaynata nichkan riki, tras presentar un oficio de 23 de julio del 2023 ante el Comité Olímpico Peruano, cabe resaltar que el gobierno regional de Ayacucho garantiza la construcción del moderno complejo deportivo bicentenario Cuna de la Libertad Americana. Allin, allin, hatun estadionchik kakunqa rikaw, hatayuqña rikaw, kachkanmi kay estadio Cumaná, pero pues rasyallamiki. Kunan kapuwasunchik moderno estadio, allinmi, allin chaykuna rikaw. Obrataqa manam ima rikchaq obratapas riki manam niswanchu. Ya quedakunqa riki hamuq watakunapi runanchikkuna, llaqta masinchikkuna pukllanankupaqmiki, ya puede haber también incluso juegos nacionales, chay ruyru qatikachaya a nivel nacional chaykunapas kanmanmiki, ¿por qué no? Wawqichalay panichalay, imanasqama manaqa, porque moderno estadiopiqa kanmanña riki hasta juegos internacionales nisqankunapas. Entonces chaypaq hinaña proyectasqa kachun rikaw. Kunanqa piensananchik futuropi hamuq watakunapi manamiki paqarin minchallapichu o kunan punchawllapichu rikaw. Kunan punchaw piensaqpi wiraquchakunaqa no tienen metas, no tienen objetivos, no tienen sueños nisunchik ya. Bien, wawqichalay panichallayta, pues ahí está la ley, ima nichkarqanchikmi, ley número 5777 ña aprobasqaña necesidad pública de los juegos, desarrollo de los juegos bolivarianos. Chantawan churachaykusunchik kaychama, ahí está otra publicacioncita también para ver. Ahí está, ahí está. Estamos viendo en el pantallazo, pues, a través de las redes sociales. Esas qichwa qichwamantam Españayta munachkani, mutichantin kamchachantin, nam kachuchaykunchik mutichantin kamchachantin wawqichallay panichallay. Bien, qichwañul niwachkankichikñapas wakiqkunaqa. Bien, wawqichallay panichallay, a ver imatawantaq rimarisuanchik chaymanta lluqsiykullasunchikña, kaymi kachkan huk sasachakuy rikaw chaymanta huk accidentekunam yaykunanchikpaq. Falso ganador de la Tinka, o sea, ima ninmi kaypi, según kay Tinka pukllaqkuna, chaymi chay sorteo hina rikaw, gana boletota rikaw, rifa hinay chay, pero boletota rantinku numeroyuqta hinaptinsi riki chaypi Tinka riki kaynanpata publicaykun, ganador Payta Piura nispa riki. Chaynanpata publicaykuq chaypi kaqmi ganaron kay tinkata 17,000 soles, Inca Farmapim rantirqa kay dirección talpi fecha 17/4/2024 kay 27 mana 17 27/4 qayninpalla riki wawqichallay panichallay qayninpa pasaq punchawllapi hinaptin riki kaynata kay tinka publicaykun hay un ganador de los 17 millones. Hinaptin riki burlanakuspanku paymi ganaron, paymi ganaron, paymi ganaron nispan publicayta qallakuykunku chay paytapi kaqkuna rikaw, incluso kay huk plataforma a través de redes sociales kachkan riki payteños nisqanchu chaypi publicaykaramunku huk wiraquchapa sutinta riki, ahí está, reventó, ganó, ahí está el ganador nisparaq kaypi kachkan kaypi, kaypi kuyuchichkani. Ganaron kay wiraqucham chay tinkata nisparaq. Hinaptinsi chay delincuentes asesinos kaq chiqap delincuente asesinokunaya, mana congresistanchikkunachu. Ya. Entonces chay delincuentes hasta carcelpi tiyaqkunaraq, chay uchku wasipi tiyaqkunaraq yacharunku hinaspansi imaynatay tay telefonontapas maypi yachasqanta investigar ruqachkuchik ratuchalla riki pitaq chay ganaron chayta investigamuychik nispa rikaw. Hinaptin chaqaya llamada telefónica nisqanta kay telefonontakama chaskiykullan paganaykim 1 millonta nispansi noticia chayarun hinaptinsi hasta aylluchallantapas ña huklawmanña mandarullan ama imapas haykapas pasananpaq. Porque hayakuy chayarun ya paganayki 1 millonta qam ganarunki 17 millones, claro pues chiqapta ganaruspaqa pima 1 millonllataq mana regalachaykunqachu suwa suwachakunanpaq rikaw. Ahí está, pues señores suwachas, le comparto 1 milloncito porque 17 milta ganaptinqa 16 llaña quitan, quedanman rikaw. Pero kay wiraqucha mana ganasqachu chiqaptapuna, sino burlallata riki publicaykusqaku, ahí está el ganador nisparaq riki 100 soles hapiykachispa. Hinaptin chay extorsionadores chay Piurapi, porque chay paytaq kachkan Piurapia, qullqita mañayta qallaykullanku chay wiraqucha riki watan mana sutintaqa willasunchu, astawanqa riki 53 años. Payta sutinchaykunku ganarusqam nispa, chay suwakunañataq ganarusqanki chaynaqa pagawaykuya, compartiya chay qullqikita, danos 1 millón nispa mañayku. Chaysi kay wiraqucha riki mancharisqalla kachkan, ni huk sulchatapas ganakunichu, hinaptin ima qullqitataq chay 1 millontaqa qusaqa nispas riki wawqichalay panichay mancharisqalla kachkan, hinas denunciakunña policiakunaman, chay policiakunapas ña sa taqwichakuchkankuña, maskakachichkankuña pi may chay extorsionta ruwan, chaysi riki taqwichakuspanku haypanku chay carcelpi kaqsi riki carcelmanta puni kamachikamuchkan chay rurananpaq hawapi kaq chay cómplices nisqankunata wawqichalay panchalay. Incluso kay redes sociales como paiteños y paiteñas en red nisqan riki chayta borranan porque chayqa falsa publicación, mana chiqa publicación, sino burlata riki publicaykurunku yaq chiqapta hina y chay riki perjudicachkan kay wiraquchata. Chayqa mana allinchu wawqichay, imaynaman ñuqapas niykam, a ver, tal persona ganaron premiota nispa yanqamantaq publicaykurun, chayqa riki llulla, chiqaptapuni llulla. Pero chay perjudicachkan chaqa chay suwakuna chiqaptachi ganaron chay willaquchaqa chay 17 millonesta huknin millonchata riki ñuqanchik pagachaykuwasunchik nispa riki chay qullqitañataq mañachkanku riki chay extorsión nisqanta rurallachkanku wawqichalay panchalay, chaykunapas kanmi chayna sasachakuykuna. A ver, simple simple burla publicasqallankumanta chaykamaña chayarullan. Mas rimari wawqichalay, mas rimari chayñata riki, a ver, huk rimaykunamanta rimakachaykullasunchik riki, horanchikpas avanzallachkanña riki, casi las 9 de la noche, 9 de la noche nisqaña tarikullachkan wawqichalay kay programallanchikpi. imapiyqa rimantaqchu. 20 horas 59 minutos. Son las 21 horas. Son las 21 horas. Son las 21 horas nispa riki ya horanchiktapas qhawachaykamun riki. Kay Puno lawpi llumpay accidente, imanasqataq wak lawmanta llumpay accidenteta apamullanku, chayachimullanku chay willakuykunata. Chaypi chaqay wawqichallay riki kay Puka Chupa nisqan lawpi kay carretera Azángaro distrito San Juan de Salinas Arapa nisqanpi accidente karun chaypi riki wañukullanman karqa tayta Antone Cheche 21 años. Pay wañukullasqa. Astawanqa pay riki hamullachkarqa motocicletachampi, chay motocicletaqa riki huk combiwan chukarullan riki y chaypitaq riki wañukullanman wawqichallay panichallay. Chaymi nichkaykichik illaqkuna amaya riki accidentekunata riki ruwasunchikchu, tranquilo illasunchik riki. Chaynata riki wawqichallay panichallay, ankaytaqa qawarunchikña ñaqa publicacionpi. Chaynata riki kayqa wak Ventanilla nisqan Lima llawmantaña kay willakuy chayamun. Ventanilla kachkan Callaopi riki Lamar Qucha patanpi huk distrito, musuq distrito. Chaypi riki wawqichallay panichallay huk camión, huk bus, mana camionchu ka bus, sí, un bus. Ariki sayaykachiptin mana frenoyuq kasqa, hinaptinsi frenon riki kutirusqa, hinaspa sarullanman karqa warmachata kimsa watachayuqllata. Y chayna pasakurun kay Ventanilla lawpi wawqichallay panchay chaysi huk cuenta tukuptinqa riki ya frenon hapinankamaqa ya riki avanzaspan sarullanmanña kasqa kay warmata. Incluso cámara segura nisqankunapas qhawasqa riki chaykunanqa riki cámara seguraña maypipas rikaw. Chay riki incluso chay avanzaspan avanzaspan chukarunman karqa huk station wagon nisqan autowanpa rikaw o camioneta en realidad station wagon rikaw. Chaywanpa riki chukarullanman karqa wawqichallaypan chaypi riki warma mamantin tarikullachkanman karqa hinaptin warmata riki hayparun chukaspan y chaypitaq riki nishuta kirurullarqa y chay riki wañukullanman kasqa kay warma, wañukullanman kasqa. Y chaysi riki ayllukuna riki rikuriykamuspa riki chay choferta riki yaqaña imanankupas yaqaña chaypi imawanpas tuksinku wawqichallay panichallay kaynarunki waknarunki nispa, pero anki choferta wañuchiptinkupas hukñachu chay warmaqa kawsaramunqa rikaw. Pero claro, rabianinkupichik chayta ruranku, aunque no justificamos, pero igual rabianinkupichik chayta ruranku rikaw. Chay carro riki kasqa kay empresa El Moradito nisqanman perteneceq. Mas rimari wawqichallay panichallay kay programallanchikpi chayñata riki chaynallataq Banco de la Nación kayqa mana riki kunanllachu astawanqa kay febrero killapiraq pasakurusqa, pero ichaqa riki kay publicación chayraq riki lluqsiramun. Pakasqa kachkarqa riki mana willakurqakuchu astawan pakarayachirqaku. Pero iman pasakurun wawqichallay panichallay kay 19 de febrero nisqanta bancopi kay Banco de la Nación sede San Borja nisqanpi, San Borjapi, Limapi, distrito San Borjapi. Imataq pasakurun kay mama Marcel Héctor del Carpio Salas wawqichallay panchallay wañukullanman karqa. Ya, imapis chay wañukusqan musyasqa karun astawanqa chay cámara seguridad nisqanpi. Bueno, kay kay panchallanchiksi o kay wawqichanchikchu kanpas, a ver. Trabajador, dice, no, trabajadora, nimuchik aqhari riki, porque Marcel, warmip sutin hinataqma, en vez de decir Marcelo, será pues Marcel. Entonces, pay riki llamkasqa como cualquier rapa punchaw llamkakunchik, chayna riki paypis bancopi llamkapakullasqa. Chay bancopi llamkapakuq riki kasqa, es trabajador del banco ninchik misti rimaypi. Ñatinsi riki chaypi qunqaychallata riki uma muyu hapirullanman karqa, uma nanaspa sunsuyasqa, yaqaña desmayasqa. Chaysi riki chay llamkaq masinpas auxiliasqa, pero mana atisqachu chaymanta pasasqa chay sótano nisqanman chaypiña riki auxiliachikunanpaq, pero mana pipas atisqachu chay auxiliaykuyta chay primeros auxilios nisqanwan. Llumpa llumpay allin riki institucionkunapi pipas maypas chay primeros auxilios nisqan yachay, pero chaypaq mana maypipas ima institucionpipas preparankuchu, pero kanan ya chay botiquín nisqan, primeros auxilios nisqan, médico especialista o riki kanan seguro riki ahí mismo riki pipas maypas mal kaptinqa qayaykunmanku con su seguro, a ver, tal empresa aseguradora pasamuy kaypi unquchkan llamkapakuq masiyku, chaypas kanman riki, pero mana chaykunapas kasqachu riki wawqichallay panichallay. Kayta churachaykusunchik hanaq lawman porque musicanchik imatam takikuchkanpas. Luruchatan takikuchkasqa. Entonces, chayna wawqichallay panichallay kay bancopi riki pasakurun, desmayaytaña qallaykusqa, más o menos como hayka minuto, 20 tantos, 23 minutos exactamente. 23 minutos chay mal tarikusqanmanta mana riki sumaqtachu atendiykullarqaku, mana riki sumaqtachu auxiliaykullarqaku Marcelta. Hinaptin riki chaymantaqa particular carropiña después 23 minutos apasqaku riki mejor aparusunchik hospitalmanña nispa wañusqaña chayarullanman kasqa wawqichallay panichallay. Hinaptin chaywan nichkanku ni banconchikkuna, institucionninchikkuna, instituciones públicas mana yachankuchu ni emergencia ruwanakuyllatapas, mana kanchu personal especializado chay emergencia ruraq. Chaynapi chay hasta wañuypas haypan kay institución ukupi nin rikaw. Según información de cámaras de seguridad, porque cada cámara de seguridad chay grabasqa kachkan, más o menos casi 7 de la mañana, hasta 6:53 de la mañana, chay horata riki kay oficina de control de seguridad nisqanpi kay sede Banco de la Nación San Borja, chayki graballachkasqa, chaypi riki kay Marcelta imayna wañukusqantapas grabanman kasqa riki wawqichallay. Paysi riki yaykunman kasqa oficinanman, paypa oficinan tarikuchkan kay sótano Banco de la Nación chaypi, y chaypi riki tiyananpi tiyaykuspansi qunqayta sunsuyayta qallaykusqa riki aw, qunqayta riki aw, uma muyurqa riki, ya chayllapiña manaña atirqañachu. Chaymanta riki hatariyta munasqa atinchu, chaysi con llamkaq masin chay ladon kaq iman pasasunki nispa asuykuspan yanapanman kasqa, pero mana yachanchu imayna yanapayta riki aw. Hinaptin riki chaymantaqa chaypi desmayanman kasqa, chaymantaqa iskay agentes de seguridad yaykurun y paykunapas atinkuchu imayna yanapayta. Agente de seguridadqa riki asaltollamanta riki yachanku, mana riki yachankuchu chay primeros auxiliosta. Ni paykunapas chay agente de seguridadkunapas mana yachankuchu ima rurayta. Chaymantaqa ya hasta gerenteña riki aw, gerente del o supervisor de control payña riki qhawakachakuspan riki aw, imataq pasachkan nispa asuykuspan qhawarin riki aw. Kay supervisor Giancarlo Lazo Salcedo, chaynaraq sutin kasqa supervisor. Y chaymantaqa kay llapa chay rimasqanchikkuna kachkan videopi grabasqa por cámara de seguridad del mismo banco, bancopi grabasqa kachkan riki chay cámara de seguridad. Hinaspan riki auxiliayta atisqachu riki kay wiraquchapas, hinaspa riki ya coordinaykurqa autopiña riki apanankupaq riki aw, solamente 23 minutos, 20, casi media hora pasarqa, más de cuarto de hora, más de cuarto de hora pasarqa desde qallaykusqanmanta hasta wañukunankama, y chay tiempopi mana atendiyta atillasqakuchu wawqichallay panchay, hinaptin wañukullanman kasqa. Entonces, achka criticachkan kaymanta, ari, si bien cierto kay sachakuy pasakurqa kay febrero killapiraq, pero ichaqa llakiypaq riki institucionkunapaq riki aw. Falta de preparación institucionninchikkunapi. A ver, imapas pasakurunman municipio Vinchos hasta, claro, pusta hanayllanpi kaytaq kachkan, chay hamunankamaraq, pusanankukamaraq, cualquier cosa puede pasar, mana Vinchollapichu, Socospipas, maypipas, o ima institucionpipas. Entonces, kanan riki, kananchik, mana kanankuchu, sino kananchik yaqa lliw riki chay primeros auxiliospi riki preparasqa, pero chayqa riki sasachum wawqichallay panchay primeros auxilios rurayqa. Bien, chaynakunama pasakun wawqichallay panichallay, más rimari, más rimari, hasta pues 9:08 de la noche, 9:08 de la noche, urapas apurawchallamaña illaykullachkan. Wak Independencia nisqanpa wawqichallay panchallay, chayqa riki hina Lima suyupitaq, Limamanta más willakuykuna chayamulachkan, chaypitaq wawqichallay panichallay, chay aja wasiman, chay upyanakuna rantikuq wasiman kachaykusqaku huk explosivo nisqanta wawqichallay panchallay, explosivo, huk dinamita ninchik ñuqanchik rimakuypiqa, dinamitochu karqa, imaya karqapas, pero simplemente willakuy nichkan un explosivo, chaytas tuqyarachinmanku kasqa aja wasipi, trago wasipi, ñuqanchik aja wasi, trago wasi ninchikmi, anki mana ajata rantikun chaypiqa, astawanqa riki upyanakunata, alcoholta, cerveza, chay upyanakunata rantikunku riki aw. chayman kachaykullasqaku wawqichallay panichalay qayninpaq jueves punchawta chaypi tuqyarurqa ari chay upia upyana wasi upyanakuna rantikuq wasi riki tarikullanman karqa kay Avenida Francisco Bolognesi nisqanpi kay Distrito Independencia nisqanpi riki wawqichallay panichalay riki chayta riki rurarunku riki hinaptinsi chaypi negociota riki chay punkunta riki yanqacharun vecinokunapamanpas chayarun riki chay onda explosiva nisqan o expansiva nisqan hinaspa afectaron hasta vecinokunapa wasinkunatapas ventanankunapas pakirun wakiqkunaqa punkukunapas huknarun riki taqñupakurun chayna pasarukun chaysi riki chaypi pasaruptin policiakuna chayamuspa riki taqwichakuchkanku chay investigación nisqanta rurachkanku imataq tuqyarunman karqa ima clase explosivotaq hinaspa qatipachkanku pitaq ruranman karqa ya cámara de seguridad chaykuna grabachkanchik nispakuna riki chay taqwichakuypi kakullachkanku wawqichallay panchallay chaysi riki hasta chay vereda nisqan o sea chay runapa purinaman chay vereda hasta chaypas destruikurunmansi kasqa wawqichallay vidriokuna punkukunapas taqñusqa vidriokunapas pakisqa riki mana chay upyana wasillapachu sino vecino wasikunapapas kay llumpaymi chay mana allin chay delincuencia nisqan mirakullachkan llaqtanchikkunapi wasinchikkunapi riki wawqichallay panchallay mana wasinchikkunapi nichkani astawanqa riki kay hatun llaqta wasikunapiyá wasinchikyá o vecinonchikyá mana riki kikinchik wasinchikchu chaynapi nichkani riki mientras kay distritonchikkunapiqa llaqtanchikkunapiqa hawkaraqya kachkanchik aunque mirachkanmi chay abigeo nisqankunapas rikuruspaqa chaypapas suwallachkankutaqmá pero más kay sachakuykunaqa llaqta ukupiya pasakullachkan. Más rimari, más rimari wawqichallay panichallay La Victoria, La Victoria nisqanpi wawqichallay panichallay kay Hospital 2 de Mayo nisqan chimpanpi chaqayriki huk nina rawray karullanman kasqa por Día del Trabajador nisqan punchawpi chay La Victoria nisqanpi chaqayriki bomberokuna pawallaspanku riki wañuchinmanku karqa kay hospital chimpanpi chaypi riki huk casona o sea punta abuelokunapa rurasqan wasi rupakullanman kasqa riki casona colonial nisqan imanraqpas kanman karqa chaysi rupakullanman karqa astawanqa riki nin chay ukupim kachkarqa sustancias ilícitas nisqan imataq chayqa taytallay chayqa riki chay ninawan ratuchalla ratakuykuspa nina rawrachiqya riki chay sustancias ilícitas rika porque mana chay kanmanchu hinataq huk ninapas rupanman rika kaypas taqwichakuy kachkan riki mas imayna haykayna pasakusqanpas chaynapi chuyanchaykuspaqa riki yachallaswanchik ima pasasqanpas porque chay investigacionpiraq kachkanman karqa claro kunankamaqa ña investigación tukuni porque ña kachkanchik ya hayninparaq karqa kunanqa viernes kimsa punchaw mayo killapiña rika chaynata riki wawqillay panillay justo kay gobiernomanta rimachkanchik kunan riki rimaykusunchik obranchikkunamanta kay gobierno regional riki ruwallachkarqa obrakunata achkata kaq riki pistata ruwachkarqa kay grifo Ayacucho chay hananmanta kay Picotalawman hasta Huascaura chay sayarun wawqichallay panchay sayarun chay obra mana puntaman puririnchu mana chay obrallachu sayarunqa astawanqa qanchis chayna proyectokuna sayarun wawqichallay panchay mayqinkunataq kunan riki ñawinchasunchik kay tayta Wayki riki como qachachakurun kay mama Boluarteta yanapaspan Boluarteman hapipakuspan y kunanqa riki kay tayta Waykipa contrallanpiñam tukuy rimay kakullachkan riki tukuy rikchaq rimay incluso investigachkanku imawansi ima qullqiwansi chay Rolexkunata rantirqa kikinpawanchu ima qullqiwansi empresankunata funcionachin tukuyta qatipachkanku wawqichalay panchalla chaymi tayta Oscorimapaqa desde rikurisqanmanta hasta kunankama lliwña taqwichakurunku joven kaspa imata rurarqa piwan karqa hasta ñuqapas ña willamurqaykichikña riki huk casino dueñowansi riki riqsinakunman kasqa y aprakururqa kay tayta Waykita hinaptinsi hasta herenciatapas dejaykullarqa payman riki chay qulluq kaspa chay dueño de casino riki y chaywan dueño pay quedan si es cierto mana kikinwanñachu astawan huktaña riki rurarurqa chay herencianwan chay herencia chaskikusqanwan y chaykunawan riki chay qullqi huñuyta qallaykurqan chaymanta pacha empresariokuna kay tayta Oscorima riki astawanqa qullqisapa riki aw. Y chay qullqiman hina riki hasta Rolexkunatapas utilizan, regalokun riki hasta chay joyas brazaletes nisqankunatapas chay mama Boluarteman regalaykusqankuta riki ya prensa riki yacharun chay enemigos políticos nisqankuna yacharun chay publicamuchkanku publicamuchkanku riki aw. Hinaptinriki chay pinqayman churanku kay gobierno regionalninchikta chaymi rimaypi nichkanku sapa killa riki un aproximado 60 millones nisqan chayamuq riki o 60 mil chaynas chayamuq. Kay último killapis chayaramun solamente 16 mil, ni la mitadpaschu, menos de este de la mitad, la cuarta parte chayaramun. Qullqi kay gobierno regional hinaptinriki manaña haypanñachu qullqi chay obrakuna puntaman purinanpaq. Kaqay nichkan kay memorándum 129, chay memorándumwansi riki kay subgerente de obras Nilton Gamboa Vila payriki willakun kaynanpata kay obrakuna sayarun nispa. Obra Mollepata Pongora carretera Tircos mejorada Sibia chaypas. Chaynataq transitabilidad penal Yana Milla, servicio de agua de Campanayo, camino vecinal de Sillajasa, Llanta Llanta, Santa Rosa, waki Yunkalawpi rikaw, agua potable de la Hoyada, wak Hoyadapipas kachkan riki yaku churay, chaynallataq riki sistema de riego de Quinturara Huanta. Bien, wawqichallay panichallay chayna riki pasakullachkan rikaw. Entonces kay obrakuna riki paralizakurun manaña qullqi kaptin. Y kaykunachu paralizakunqa y wakin obrakunapas paralizakamuytachu qallaykunqa imaya pasakunqapas tinqa riki chaywanqa riki llaqta yaykuchkan riki ima niswantaq sasachakuyman riki aw imaynanpi sasachakuyman astawanqa wawqichallay panichallay porque kay obrakuna mana siguiptinqa llaqta runa ninqa may siguinchu, a ver protestamusunchik mañakamusunchik cumplichunya kay tayta Oscorima nispa riki wawqichallay panichallay. Chaynaqa wawqichallay panichallay kay programanchikta tukupayninman chayaykullanchik, kay programanchik tukupayninman chayaykullanchik porque FMnchiktam riki ña apagaramunkuña hinaptinqa riki más bien samachaykullasunchikñaya samachaykullasunchikña. Chaynaqa wakin willakuykunata riki paqarin punchawpi churakullasqa yaqa la mitad riki willakuyninchikkuna puchurullan riki wawqichallay panichallay. Bien, chaynaqa riki ripukullani pasakullani porque el FM tanto señal 90 106.7 tanto 91.7 riki ña lluqsirunña riki lluqsirunña kay canal de transmisión nisqanmanta. Chaynaqa ripukullani pasakullani paqarinkama tutamantakama chayñachik mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamullachkasaq.